Hai guys, sekitaran jam 2 malam itu kemarin ada yang jatuh dari atas dan kedengarannya itu sangat kenceng banget. Mau dilihat keluar rumah takut banget rasanya kalau jam segitu. Dan keesokan harinya ternyata itu adalah pelapon yang jatuh dari atas. Ada yang lihat ternyata tragedinya itu ada kucing jatuh dari pelapon ke bawah. Aduh, makin ada-ada aja ini mah ulah kucing ini. Berhubung sekarang itu lagi musim kadang hujan kadang panas. Jadi takut banget ini mah kalau kena hujan bisa jadi bocor yang sangat besar. Pada akhirnya kita panggil orang tukang untuk benerin pelapon. Karena orang tukangnya itu dikasih makan, jadi aku dan mama aku mau masak-masak. Nah, pelaponnya juga udah bocor kena hujan, jadi kita harus benerin. Oke guys, jadi menu hari ini buat Pak Tukang kita bikin sederhana aja. Kalau di kampung mah emang gini ya guys, makan sama lalapan sama sambal juga udah enak banget. Apalagi kalau dikasih badan sehat, bener-bener makan sama apapun itu nikmat sekali. Jam 9 makan Pak Tukang udah beres, lanjut kita juga mau makan. Nasi satu bakul ternyata tinggal segini, emang bener ya makanan ibu aku itu enak banget. Sederhana namun enggak ada duanya. Dan baru kali ini aku makan masakan mama aku lagi. Dulu sebelum menikah hampir tiap hari dimasakin sama mama aku. Jadi makannya itu pengen nambah lagi dan lagi. Enak banget rasanya makan sama bendara. Ini aku baru nemuin lagi. Kalau di tempat kalian itu namanya apa guys? Dicocolin ke sambal, pokoknya itu makin enak. Dan menu hari ini sekarang itu ada juga pasakan iwung. Kalau kalian baru dengar kata iwung, iwung itu rebung ya guys. Dan ini tuh anaknya bambu. Ternyata ini tuh bisa banget dimasak dan pastinya enak banget.